kian jong dau santar soha tau dulu so itu ông do bên anh làm âm do ina alai hoa bên rồi itu di bulan tuh udah koma menurut alai romo dari tempat semua rumah di kota Medan sonari ada itu jadi bola tahu itu narodi hele setikio sebenarnya itu kasihan nanti kerekku wae noni nekku sotto sudah habisnya wawa tai motor dengan tubuhku nasi lama doakan buru sudah ada sudah itu pasal ada sudah ada matai buat siapku tapi ada jam 12 jam ibu tahu siapku dah nanti di negeri lama dah baru semua dua topu ibu siapkan dari toko itu hasil semua tu satu menari tahu ada soal ada apa bangun udah bapak taruh tai toko ibu tu nasi Medan di Manuahing bertugas patroli di kota Medan. Ano saya sian udah tahun di Barsaur Batuan di Naporon. Taruh tatu pada bandani. Warna doa to menon itu. Ajumpang di masyarakat kami doa bulan Mei itu. Aur memperder tuh dah. Dan dari waktu bulan itu kuasnya. Tu sokep na tujakku itu. Tu sokep na tujakku ya do ida. Do para mampu. Alai de kokku tabi de mahabe parjulo. Mawiri ngelaki. Na beri semua di toko. Sudah melari datang tim itu. Sudah berpagi dua na tu ho siapa ibu tong na tinggal di negeri lama. Ala suruh bapa dan oma. Soni dan kakakmu. Pola nidam do di hutan main makarejui. Do matubu dalau paturio dinganan na bersogot. Iba tamuna laskiro na mardo matui. Di pature-ture do di hutan. Lau ingan perbedaan dia dan bisiau. Pola nidam do. Alai telepon belakangmu imai wotokku siap kanan. Kusuruh bulat tu negeri lama sama dengan nida. Muhawe non nida bito paturi honi. Tak tolak na. Alai tu sona nau beson na jong. Sia di motok na tolui kewe dua. Di toko sian. Wapio na jonu do sotu ho. Angga bon na pio ni bapa. Doh matuho. Sotu malari to itu kuesia. Siapa yang tahu siapa pun nak tarik di hutan dah. Semua ni nak leh kuleh. Tona di dalam, doh dari nangi. Iko pasal tu pun tu aku dah dua. Abang baru panggilan di motor pon. Tua usia di motor di negeri lama pemoma. Itu panggilan. Dan makorui sadap ni dah tua raja di dalam. Sohoni nangat hula pakat yang muda-mudari. Asih maruha muda jenawi raja diuta. Nabuhi masa biasa tiga pitu di pengiri motokot. Gale. Termasuk sena itu nasi kanani. Baik kamu jo laguna hidup ini adalah. Melayani Tuhan
madokor badit kapagabi na tinabot-abuhan hari ni hamu luhuk dogabe peparin na boron dengan dos roh hamu masih paululu bati huzo-huzolon itabian dia memang ala kapaparan ni dapat makka persaulian jadi di baga seperti kanon buang harus rohan amin nakingan kami hula-hulamu nomor bariban sinaga si majuta do sinaga asahatan nanya bitahan ya mang so nama tulang joloi hamala kami maju so tetapi madi hamu tulang sinaga sinajuta sinaga molotup petang amar soba hamiro manu pahamu tulang tulas maru hamu ada boleh jadi di hamu permusik nami boleh boleh nami baik kamu jo musik nama buat musik bahu berdongak kini juga seperti kanon bakot na mahal tu dulu na rugian horas sangat kau ulah na majalo ita betul ma pasabasuna tuhamu amang burung na mangalian setiap tolos parung masahatan Wabuhala ni ujungi kamarikan sa ujung sama leh sabar kita sabar Zero
siopat huta na siya kutak tahun somon na nidok ninda dua-dua ma si titik main na siyo kahalung na ipain les ni rumah molo tung somo dia penatar patupa sai itu hatta di batama na manggohi pasu-pasuna dan siang teman anak rantau dan siang opat huta suka damai tumon dan dua saja ke depan datang ini dan anak ini pasukan damai dua jadi ison anak berenami sudah dinoparni namion nadong di grupon takas do dalam masih foto adu hita anggaran dasar anggaran rumah tangga mengenai orang tua yang meninggal jadi atas nama keluarga anak rantau siapa huta pasahatot Tuhan Sudina turut berduka cita yang sedalam-dalamnya kiranya Tuhan memberkati dan memberikan kekuatan yang baru bagi keluarga yang ditinggalkan ibu yang tercinta ini amin bagi doa nami salai gemos sehingga ma di pujian ibu tonamion sudah keluarga masa dan roha hamuna dengan pabor haton satu ujungna jela jolma bolo dibereng sia juludo haulion nirupana alai molhita halak batak di pujian ni ibu tonamion do dibereng haulionna posro hanami yang sudah beren nami sudah pinapar ni ibu tonamion di pujian ni ibu tonamion hingga mabigun nami berita nguna jela berita gabe jela berita lasni rohama bigun yang rantau na adong di grup sepatu huta mulai ate Jadi madani dulu kami mau naranto. Oh betul kita ada kita ada nanti orang. Dia betul. Roma hamu boy kunahanal. Si tanggang. Doh sudah mahamu na makaholo amin. Siap keluarga kuna siap berestagi. Nah itu ada. Kurang. Lo madua piring muna teh patak dahon torok ni. Akas semaduan ni si Bakar baru ima Si teh. tanggang Ano hasibuan maho? si pakar malau. Si Bakar selalu pada sini sambungan ni. Lasada mahamu amang masuk. Sima atau mahulota itungat-tungat na kadalupan dan paturang sa darion ala di beredo panorang na tigis gani panorang sa darion juat sa na tigis ay na makiteon ni parumi inang nahulokan ni ukutaon jadi hanami si batuan limon si tangga perlu nakatahon bali hala ito matulog na gani ibu bilang to ito eda kadama riak nasyam andohat odas inang taon hingga lutuhan inang bumi sana kadama riak nasyam tongon Alma kataku bani halak itu dohot eda sedih tunai humaju bani kakak dohot kakak siraja kak omahan aminaro jadi kebohon ham juga di Tuhan ka asik udah si jelu Tuhan inang tahun kos do ukur buka bangun mudah-mudahan matongom inang tahun udah si jelu Tuhan di bumi bermegah-megah ia bakon halak nama kasih bakon halak malaikat di surga jadi mudah-mudahan inang tiba di bumi ya siapa ai di inang kon jadi sonai mahata hukum nami berdua guru tanggang Soal pagi-pagian STMK dengar aku anu mai pesantannya deh jalan laos semua lima dari waktu pakai utang jadi semua lima tengah kami semua dia pengen non terbaik kami kurang parotikna saya ternyata mana kau di pas-pasungnya deh semuanya Bison Raja Nami Raja Bulun hula-hula nami marga manurung dinayotang humu hami Raja Nami Bison ima di parsor matuaw ni natulang nami na postang di Arbato Raja Nami Raja Bulun molotuk pesongoni haroro nami torop sopiga hami di sonwang jongjong bani maruhani Raja Isal Hudna madakon di haroro nami dalam molotuk pesongoni otik manang sosadia nah hubabu muhami di songo sidua nami manang sakti nami dalam nami mengurumi hamu Raja Nami Raja Bulun Gabe mangkul. adong hata di situ itu naman do titi mana tinopain na walang-walang pangarahut na otik sosadia benagoy ubat pahami di son
dalam nami mengurupi hamura janami amata martua ribata amatotong namanggohi pasu-pasuna sahat seluruh sahat penggabian di 300 numasahat dan kumasahat kami si dua manang sati nami waktu hamura janami di ulo tasadarion sahat meta penggabian saur mahita nang tukar merasa si dokoti hamisa Terima Tuhan yang dihormat. Nang Tokyo nang zaman nang adalah kasih foto hitam ada nama duduka. Jadi tulisan pe amang itu ya karena habis yang berstagi ada yang mau ini masih bagian dulu dan itu sepakat. Jadi Mas Maramu nama Jalo di Julian Anyon. Jadi sama ada ini atas itu Sigero. Sono pisi dua nami marhamai nama Mas Maramu nama Jalo dan Peras Maramu nama Jalo. Gabi na baru gabi. Gabi na baru. Ya, bahwa naruto kami magkirohan pagmaginiat na kong jadi dia mo bulan nari magkamangurong Gabi so matiepen non pangurupin namin kamangurupin ang muna di pagmagdingning pastor magdorni at kulamon kung natutukaroon namin itinatino pa may na budong les ni Roma mulut so matiepen non nagutar patupahan lang tangan muna bulan namin at sa di batama na manggubi pasu-pasu isong ko sa atin pagkin at tigaras Dimasahan ang magpasahat namin, sumon. Manggubi tangan muna, bulan namin. Isahan ko ito paggabi. Siman ko ni baru muna. Mama niyo ha. Tuk susadia penon siwa nami amang. Berka maru amona song itu berka sukucios meme sokihan. Jadi sebenarnya itu mama mrono nami titin dan itu pak. Dari mana mama belang rumah. Waktu susah dia pe, gogoni kanan nami lau membantu kamu bulan nami. Tetua tamamang kau pasu-pasu. Memang setiap tetoi ma parligo Meksiko. Amat taribatado nama tua. Oras mai tatembul na di paroro. Atasnya si mantari buru mo nang biro no salah sorota. Jadi ya nih atung mo lihat ma donon na. Di sondo si pata perputaran nate. Jadi nak kingan maramang boro roh abu sama tua mo. Ada di praktiknya no. Kaulo tulak na pusok tu mangalat boro muna nungai. Hidup kabi si batu di boro nungai. Si raja ne pokos. Au babere di si raja ne pokos. Jadi mulo tu nga au pe siap bere di si raja ne pokos na lama kata on udah tulang ide. Mulai ati dono nami sama tua mo na tulang nami. Terus roh mo na huberkan ka tulang nami iba di pakohaton upung na daun berarti para yang apa sama pinai. Alani roha ni siya si batu ni boro iba siya si utawuro. Ibu masude do akaboro na nakakarumat runa pere na kabibera na rukiso. Alay sauti songo sirono nami songo tuamo na katulang nami. Molo hubere kamero hinawina hinaringgan na ulaw tadi biasa sadarion. Sonang sohari uregoan ang arong sitihan yang kalona. Gak sudiro tong perlas roha. Jadi alani dihamu nak katulang kudang na pasak kapasu-pasu songo kami. Si batuan di boro muna songo tuamo na hamu lo kang alapar pasu-pasu mona songo dihan. Allah hubere kamero hinawina hinaringgan. Karena boy mas semua natulangon nalau patarutan natu pada nama satu pinani nunga hirang sikko atariro molo di umur nih kita anak pada borong tu sahat tu nomor ini sahat tu nomor nono asal itu alai tung tengah madari humma tulang dus matang rolat asal itu hanya kabera mona asal dia mah disol upatu pahamiro sumur dos rohanami di Malaysia simatun di boru dus memang langsung dia no anon tulang laburju, tulang laburju, pangurupil na di songod kauna, songod na nangurupil ang muna, inawa mo hatop, inataw piskon, pangistong kinali. Unang berek kamo, siya nilay ni ang pasatami, alay berek kamo ma, siya kasi sayang namin na magtulang ito, kami siya sinunod. Jadi butuh-butuhan namin masong mapadawan ni Dadul Gila. Asa titimbay na natin obat, tulang-tulang pagpapamalang. Itong songod
lipe na buwi tarpatu pahami so na mangurubi tangan muna hamok katulang nameron anggi amato masiro na magkadibata kurang mato pinasuna matutu ale saudi so masiro nok to matulang ano nate ala onong do hamuno ngaing di mana masih batu awat na si batu ani bor mulai sian si tanggang do enak kinetat sa masa utuhan maksud tu di sing unang arungan na sana alamat ate modo paromay ni si tanggang ibat tong kanta sa si batuan so ni maro to amen non nang kay marpilina Sa Manila niya, kung sa Rory magtutulaw na, hindi mo lang di manifakta. Kami siya sa Manila pagkili, Robinson, pag-tutulog, pag-chita, pag-puran ni Inamon. Inamon ko si Tangga. Kailangan ko si Tangga. Jadi kan papalalas siya pa. Kung tumarisol man, tumagong ni manager na, kaya sa Manila. Naro, ada berbekas tanami, kepala keluarga jangan dulu. Mungkin itu anak kami bapak kecil, belum menumpang mainan lagi. Aku juga mainan kecil kok. Kelas kami. Jadi kami kesehatan. Untuk dia tuh bapak kami, harus membangun. bola aja na bro Dari kodi kita, tibas kami salah di mana no. Jadi keluarga besar manuru kosongan. Jadi hal bapak kantor di orang perbedaan. Jadi soal keras bunga na tambahik kami. Tugas marahang mana kasong dia kena obat pahami. Tugas marahamu keluarga besar manuru. grabe na bro Mula sa nalikmata pala di bumiari ang buhiman. isot lo haung maing marnatapak no aing si majuan ibu ima tu hula-hula nami tulang nami si manurung no aing asa pepetanong no Goyang-goyang dari bergoyang kalau pahitnya dengan mampuso pasarahi dan mautnya pasarahi mamariasta Eka bergoyang bersama musik kota dari bergoyang
di mana tinoba golang-golang mapangroma. Gusto ko ni penaboy tar patubay sa simato ni Boru. Asimaro na materba ta kurang matok pinasuna. Ang kusingan eh. Gabi kami. Pasahol na ako pan na ito sinagay ko namin yun. Bakit ko marurulupul? Itulah. Masalah suruhan namin di pantuhan ni Sina Tuan Guru namin yung nauro. Jadi tinalaw muna pera sila noon na matapot ng mga pagkukunga. Ang lihat kumira ko si Tuhan na sila doon di pantalan na. Piring matuto. Jadi pasahor sila sila bama ano nakasalan ako. Gabi. Sisi permata ikaw datang, sabi no aku tak sirah. Kamati kalia rumahnya, sama jalan mati hati abang. Horas memang sungai. Kami mengucapkan turut berduka cita dia batong di bugian minat tulangon dia musuh akaraiku do kabaribakku asa kumardos niroamu lau pakorakon na tulangon alana mulu pakorakon selalu dua di bugian nyari do berengon kan somon namanya inata namar sasa kisah dulu berengon ido posdo rohanami diamu akarai nami do kainan bau Mula di bugian area, kodingado biyon nami dia mo kainan. So mengurubi tangan muna paborakton muna tulangon, das marong muna. Asa rabok matong nino ni sidua-dua, asa titing mani nang nitoban gulang-gulang pangarot na. O ti iso sedia tempat nami amat terdapat dewatama nama manggoy masing-masing. Dohot di Barhubas, Barhuta na pamaritas tempat. Lani tamama kita toktong nang lupa pasat kepada mulut katu di batang asa dibaga sa pakobongon ni asiro oholong ni rohana. Suaksong ni ma di parbot ni harion di naong sikok di uluhog kamu napasangapon hula-hula muna ima pinapasikopon ari-ari ni at tulang ng tumulo sa magwaon mulai dumsahat na tulangon manangdas bakena di pataroha muna ako na sa tano parserahan ni saat 2 tahun mulutupe sungoni nabuhi terbaik kami terlumubi ma di inatasi husor dongas sahutan nami di haroro nami manang manisihamu manang mamakulingi hamu songon nabat daun yarsak ni rohamu na dinamarsirah kamurut natorasmu sahat tu di pangurupion nami baik ipa pangurupio siya pikiran do siya gugu marboha binahim ma di hamuna siya kamuna mulu pangidon nami siyan dongas sahutamuna sayang get matujulon neryon di laut tuhata si sadatahi satu nganggiat lam sadatahita diutata sukadamion di nalahod ng ulaon las niroha suaksongoni manang ulaon do niroha alani adong do hatan na jutyo naman do di nahurang lobi ba ulaon nami sa tuparbok ni mata neryon asa gala-gala si teluk may na teluk mardagul-dagul di nahurang lobi be di pabayan namin sa doa sa utamunay na si uzor tuhat tama natoktong mga kulapul Iho ito ko mairo tangi ho kalau mau mari ho nakain marlela mapan sonari maranak mau yo anakku yon betul tahun
kema atau tong betul dari mana si bunda marumur di mana itu belu tahu kalau tadi masa sonari paling banyak 65 tapi gimana marumur itu belu itu berkat Tuhan. Jadi kami sasarikatnya makmur mana kangon kemudian dia oma eru negara kasarta dan lima sarikat tak nadong di temuan dari kita untuk kita nih. Jadi asal totong majita mengalihon roha dia totok kita bertukulan songon surat kirobian jalan masih meneminan songon kapak negawon monsok kami dong asal sarikat pun ada sen temuan asal dohon nama songon edok ini itu asal balik tanggung nak pegawai kemudian sudah dua hari taruh dari ala totong kita selalu nak marsi kau dulu. Jadi songon lima ada sesarikat nih jahamon budiman nampak dinami jadi tulang jadi memahami setengah-tengah utang doot sa parhugas ama inang na po sa ulong sa ikat soksongonin aksian ali-ali do pamarita sa kalpa adong dohatan na dua-dua asa marluga men na marluga dito pitao tuba asa baik damang magodang mula-mula alas padumo matubodang Panggilan namin asa kita jadi panggabi parhorasan dihitan na mardong asahuta adong duhatan na tuyo na mardong asa binuat mendatan uliat pinakon may bijang ni toras manang gurame amin ang mga liat asang dia dilupokot wata gabi horas jaladani asa bedang magolang di Leon do arin natiun natadalani di Bagasan sa Darion iman nalaw pagorhaton dainang natahaholong mon dihamu amang raja do tamu inang suri pada songoni na saluhut na naposobulong adok mauliate do hami kuhamu ala pangaradion mu na mga leon tikimu mga jari dohot mangurupi hami Dagasan ulaw na paborhaton inang namin dagasan yon. Amang raja awla dong di bicang ni mauriate dokonon nami do pekuhamu alay mauriate godang magihamu amang sayo tu hamagajang ni umur dihamu murare jeki asalang tumalona hamu tujulan narion jala ajar-ajari hamu hami mangulaw na kanadenggan obat tulomon rohani kami. Soni mahatakku maliade. Siap periwana. Di hamura zani hutanami. Jadi mati Sarikat dokot siraza baradatan nabi gadi isau na tenanang pideluan. Laus saluhub na mahamoy ng nami. Dohot na pasobulong. At kadama nakahamu
Raja Huta, Raja di Paradaton, seluruh nama unupat dohi. Dinalahoy ng nami omman dapat tentuhat tay, molohami paribanna, tangsangkan nami badalang, uli ni ulaw tomar hitehon holong ni Tuhan ini pausehon tu kamu. Dabok rohakku do molokkan na dabok nami di hutan, kurang do pangalahon na marodupok kamu. Terlumumi makahami, akalekku do ami baribanna, kurang do haleton nami manang pangalahon ay madupok kamu amang. Alay habi, dangi mo kamu kahurangan nami. Dangi malasok kamu mabain na suning ganito. Pangalah itu keluarga nami onalan na hurang nami. Kolom na siya Tuhan itu tutubok kamu makadamaan dohok dami. Kuboto hami do, mulai na ngope, asa puluhan tahun meninggal tahun. Alay dia ke pangudo iman dok munai sisa dari sani sisa dari magai nang sisa dasar kati nang peso masuk di nang namion martanya kami dapat debata seluruh nah makadamang na dihuta oh seluruh na naetik na magoreng korazan dihuta martanya kami dapat debata kabalos binay munai pasok-pasok na mahomar tiholong na nakabalos kami ama asa dohon nami masuk kata simulit tua toh di ulah kamu molo lahu tu siat tarinna lao sa sipang si halangwa akapang alaho mo na itu tulang karalang-alang ibaka makadamangat ka na burso na di hutan say maribag ganda mapapasan ito sinugbo di ba siya na mo lihat ma pahamuna natutunuta sa paladatan sosori mananginata soribada sosori nang akala ko subuno ang pargo sinabi na sabi sa rohami Marsopa terjadi pulpa sa pulsa dari sini itu, baik majo musik kita. Dari Parhubas na Banjalo, marlipa ganda manidot tuat tadi muna-muna disuruh nama kalian. Saya Darion ipasah na Tuhan ni huta raja ni hula-hula muna meriak-riak Tuhan sardok saluhna kami siap hula-hula muna mau sami martam yang tuangan tadi bata asa tapi may itu semua juli buat dua orang muna macak kom mapartudio muna asa siap kami hula-hula muna doang nami masongon na didok ni tua itu mainnya dulu tio nidok nilote hata gawe hata horas nan binain nina tua itu lo rasa di hula-hula tuh saya ulang muda cara saya ulang mote madu tuh hai marjulat-julat main marjulat-julat batu
dan may utang-utang. Pasugabi, pasuhoras na pinasahat ni gula-gula muna sa lubog na loob na tuwa-tuwa. Ako kami makot martungan ni Jeho. Asa sahat masulu, sahat mahuwat yan di tigarat. Mga sahat tu po kami hada si gabi-gabi si horas-horas. Tuhamu ko na ni suhu kolong. Sahat mahamu gabi ko ni na horas. Horas makihita sa loob na. Ako kamu manawin. Ako kamu manawin. Akola tak kasapurba mananakola. Au takas dunia kami tutu saluhuk na pinoparida wana dapat pasu-pasu na gokinian. Au na mudo terbulu kami ama kopungok kan pula. Alayang dia matutu. Marhidi mulai sianari sadarion. Komunikasi nami dohok lain nami periban nami nado. Molotung penyasara dua kami utusan. Kalau kamu dapat penakah mopong na tulang dok saduh kamu hula-hula nami si bolon. Kurasa manangin na Tuhan. Sangat tahiyang dinadihan na tolu. Dusmannya rohanami hanok kujulan doa kalek kodok lubidus nyados rohanami tabbedut manyan. Si bolon dok na tulang na pasok. Kata iro tutu hata di si bolon tua na mardokon. Asa gara-gara teluk meneteluk merdagu-dagu. Tulang humoto kami dosa luhuk na pinupus nitot dimon hakurangani. Anjiat matutu de bata padengga basai mga boli akta tulang. Siyo koti ma dirasa di saluhuk na si batuan nami si bolong manang tulang nami upung nami. Koti bata. Kita doa Tuhan dengan bahasa secara asal orang rohani pengiring ramalan kita ada. Tulang pas-pas mulai tulang jahan keadaan tulang ambil emak itu nangis berasa nangis aku udah mulai masih mulai banyak tulang mengatnya udah tulang harus kamu naik mengaruh sama pemilih yang memang soal tulang ang yang ada di lapangan dokter yang hati kita beremu pas waktu mana bukan Pak Dohani anak kami dia mudah-mudahan kami di Bangapun Raja Nabi Raja Sibolon sosok enak karena tulang kami. Tidak ada tuh khusus libat dahulu tuang urmi bane-bane. Atau pasuga bila pinasa mulai saya udah mengubah undang mamose. Itu tujuh nadur tujuh itu nilote. Raja Nabi tulang Sibol udah dalam Sibolon. Boleh tuh peamu mula nama tuan di bagas mula. Katanya kami tamat dari wata, saya mau kita jalan muna. Berjumpa kamu untuk keluarga, mata potong untuk tubuh muna. Jadi apa nami mana uli, apa nami mana ke? Sahur positif kota dulu menyisa pengenawan. Pertutuan mengadili permata mengaduan. Di Bali ada membaca pali, ada tubuh terorong, meringan-ringan. Pasu-pasu ni rasa hula-hula sudah. Orang hula-hula nama-nama hula-hula na kosong. Ako namin kot maktungan ni Dad. Naksipul di bata, asasama sulul 300 di bata. Naksipul di bata, sahod ba ita sa na panggabi ito para sponsor niya makta di bata. So ini mana dari mata pangapon. Ors wanita sa buka musik naik. Angkat dulu.
sajolma iko mate iko mago sibuki. Nama guru iko mate asatung dengga musi. Daging odo gabe baki jala ikut do malaki. Asa sugut bangkiti Tuhan sangapun naik. Pedang bijua ukur rohani di bataki. Lehono kudo saku dang bemasa kau di sini. Yesus sudah mau tahu hamu dua. Allah hama mati ni do tarapul doaki. Marhiti-hiti guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia. Amen. Keyon dohot hamuluan ni na Tuhan Yesus, na mangulu duganuk na porsea diau, atik pemate ibana. Jaladang mate be ibana, rodi salileng ni lileng na. Aka damang dohot dainang, sudi mahamu, oparan ni opusis kaburuon na buhaholongi hami laho pasikopon sudia kahata aku lapu ata tugar-tugar nanga kahata tangian na pinasahan ni damar holongi roha tuhamu mamuka barujungulu na tuetuon sahat kusadarion tapasikop ulaon adat kompartu-partu atoneng Bu pasikop kami mai akadamang dohot dainang marhiti hata ni Tuhan na tersurat di Pesalmen 77 ayat 5 didok hata ni Tuhan sohono asaha madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon asaha madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon Mauliate baliho Tuhan di paingoto kami marhiti hatami asa bananga hape nama sa dingudu nami arsak nang las niroha sa luhuk na may hupasahat kami tuho tarlubi Tuhan di arsak nirohay asa tuho hupasahat kami ngulu nami lakka nami ng pardalanan nami asa ho patureho jala ajari kami marpos di roha. Ali Tuhan Jehovah di batama nami, lunga maha inanamyon di muluna, di lehoko di bana umur na gajah, di lehoko pasu-pasu marhiti-hiti akapoparanna na macay toro. Mangihuk ma akapasu-pasu si somoni, tuaka yanakona, tuaka poparanna, tuaka ari na manihuk.
Ali Tuhan Jehovah di bata banami nungasih ko pulau nami sadarion akatangiang akapuda dohol akahakapulapul hakatugar-tugar ape may tuabara ni sudah pinopar ni edanamyo asa marbubu na sida Tuhan laho manguduti atau daun nasida wakaari na mangidu pasuk-pasuk au daun nami di bagasan botarion jala pasikok di bagasan asinuhan marhiti Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Lo asau asalau tu Jesus tu nada. Ai manulu dorohaku madapun tu debataku asa dilabung nahau asa dilabung nahau. Tapasaha mainangon tutangan dituhatan martangiang mahamu di ramoti Tuhan di batama ho di nalaho bongot dohot lahurua olah nyon ro di saliling ni lileng na amin tutup ma laos marete hita Mariti hita sendupi di nomor 155. Holong do rohani di bataku, holong rohana tok dia. Langsung masuk. Oh, masuk. Tekan sorong. Tunggu. Ngehalus ban. Tunggu. Jangan posisikan. Ini satu lagi. Salah dong perpenmu. Pasti sodoa. Iya. Di pintu ada. Pusat di mana? Oh, dia bilang sama hulu. Terus. Hop. Oke. Sonang mamudum ho na martuay. Namaradian sian ulau ni. Nani ulamu dihajol maun. Jalan mangihut ho tu surga. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo debata na punahami rodi suding ulu nami. Sailehom mahiras ni roha tuhami, asa marlas ni roha kami, paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tutangami matod dinami, doho daging nami, asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Saileho tod dimi manugu hami, asa diramoti hami, molo hubulus sami rura linggo man ni hamatiani.
asima roham sai pamasuk mahami sugut tu hasonangan na sudenggani. Amin. Ale sauria boru sibolon siatado do permulaan ni dagingmu iko mula kijolo gabetano. Alai Tuhan debata na manopaho doho Tuhan Yesus Kristus na makokopo doho to di porbadia na majohurianay Tuhan uluan na sorasuda. Ima mga ramutiho pay maro ari parpudi ari haheheon na balgay. Amen. Takas do kuboto na mangulo do si Panguluaw jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala ia malake hulik-kuliko jala malua ausian sibukon idaw kumadebata au sadiri matutu marnida ibana gabe hatuau. Amen. Udah ganti ya. Ya lanjut keluarga. Langsung aja lanjut semua. Langsung udah langsung nang beong. Habis salim mah. Ambil kerannya. Kiri. Buang dalam. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongon, sonda di Banua Gijang. Lewon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madusa nami songon panesa nami, idosa nidongan namardosa tuhami. Unang kami tugiyo tu pangujunan, padua mahami sian pangago, ay na punah harajaun, do tagugoon, ro dihasangapon sa liling na. Amen. Didongani asini rohan ni Tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni rohan asya debata ama, dohot parsaoran nito di porbadia mahamusaluhut na. Amen.